Governu no setór privadu iha kompromisu lima atu dezenvolve ekonomia Timor-Leste. Governu no setór privadu iha konkordánsia atu implementa kompromisu hamutuk lima ba dezenvolvimentu ekonomia iha Timor-Leste. Kompromisu lima ne'e hatuur iha akta ne'ebé prodús husi rezultadu diálogu entre governu ho setór privadu ho tema hametin parseria hodi aselera dezenvolvimentu ekonomia nasionál iha ámbitu lansamentu relatóriu dezempeñu ekonómiku Timor-Leste tinan 2025 husi Banku Sentrál de Timor-Leste. Kompromisu konjunta ne'ebé hatuur iha akta konkordánsia ne'ebé ho natureza ida ba dezenvolvimentu ekonómiku lidera no sustenta husi investimentu setór privadu. Akta ne'e asina husi Prezidente CCI-TL, Jorge Manuel de Araújo Serrano, ho Ministru Komérsiu no Indústria, Filipe Xanino Pereira, sasin husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, ho Vise-Primeiru-Ministru Asuntus Ekonómiku, Francisco Kalbuadi Lay, hamutuk ho Governadór BCTL, Helder Lopes. Importánsia husi akta ne'e atu reafirma katak parseria ne'ebé di'ak no metin entre parte rua sei aselera dezenvolvimentu ekonómiku diversifikadu, reziliente, sustentável no inkluziva. Governu no setór privadu konkorda hodi implementa kompromisu lima hanesan reforma estruturál ambiente negósiu, dinamiza investimentu iha setór produtivu, promove asesu finanseiru, fasilita asesu ba merkadu no institusionaliza diálogu públiku no privadu. Ata ida ohin ne'e asina bazeia ba enkontru ohin nian. Para depois ita bele follow up, haree buat sira ohin ko'alia ne'e implementasaun la'o halo nusá. Ne'ebé parte rua, parte governu, parte Kámara Komérsiu, asina ata ida-ne'e para atu fó kontinuidade. Para haree asuntu sira ohin ita ko'alia ne'e, imi haree loron tomak to'o kalan, ho prezensa Sua Exelénsia Primeiru-Ministru nian ne'e, Vise-Primeiru-Ministru, membru governu barak ne'e, área di'ak nian, diskute loron tomak, atu buka solusaun di'ak bele estimula ekonomia rai-laran la'o di'ak. Tan ne'e mak ohin ata ne'e asina, hatudu seriedade husi parte rua, husi parte governu liuliu, ho parte setór privadu, ne'ebé CCI mak reprezenta, atu nune'e ita bele haree fali pasu sira tuirmai ne'e, buat sira ohin ko'alia ne'e bele implementa duni ka lae. Governu no setór privadu sei estabelese mekanizmu permanente no estruturadu ba diálogu públiku no privadu atu identifika obstákulu estratéjiku, formula solusaun polítika bazeia ba evidénsia, monitoriza implementasaun reforma sira. Akta ne'e haktuir mós katak Timor-Leste sai ona membru Organizasaun Mundiál Komérsiu no ASEAN, oferese oportunidade investimentu no asesu ba merkadu ne'ebé boot, nune'e governu no setór privadu sei kontinua servisu hamutuk hodi kapitaliza oportunidade sira-ne'e. Deklarasaun ida-ne'e refleta vontade polítika ne'ebé forte no aliñamentu estratéjiku entre governu no setór privadu atu transforma estrutura ekonómiku Timor-Leste ba ekonomia ne'ebé lidera no sustenta ho investimentu setór privadu. Simão Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.